Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ссыгътой цырӕгътӕ, скуывтой Стыр Хуыцаумӕ. Дысон ӕхсӕв ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕмимӕ иумӕ не мбӕстӕгтӕ дӕр кадджынӕй банысан кодтой Цыппурсы бӕрӕгбон. Аргъуантӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Дысон ӕхсӕв куыд ӕппӕт растуырнон дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой нӕ дунедарӕг Чырыстийы райгуырд. Уый кадӕн Мады Майрӕмы аргъуанмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдон ссыгътой цырӕгътӕ ӕмӕ скуывтой Хуыцаумӕ, бафӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы, цӕмӕй уой ӕнӕниз ӕмӕ зӕрдӕрухс уой фыдбылызтӕй хызт. Ӕз ӕрбацӕуын ацы аргъуанмӕ ацы стыр бӕрӕгбоны ӕмӕ бафӕдзӕхсын мӕхи дӕр ӕмӕ мӕ бинонты дӕр. Арфӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн ацы стыр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ алкӕй дӕр уӕд. Рогӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ Шаманос аргъуанмӕ, Голландский епархиямӕ. Йӕ райдайӕнӕй ерыны онг иуылдӕр цӕуын бӕрӕгбонтӕм. Мӕнӕ уӕлдайдӕр йӕ райгуырды Рождествойӕ. Ӕз уый хӕрбосӕн цӕмӕй бафӕдзӕхсын мӕ Ирыстоны, цӕмӕй зӕнгтӕ сӕ сорзоз мо цӕуой, мӕ Ирыстоны фыдбылыз цӕмӕй мо рцӕуа. Мӕ уый тыххӕй бафӕдзӕхсын Хуыцаумӕ, нӕ зӕдтӕм, нӕ зӕрдтӕм. Фидар суот уый ӕмӕ Хуыцау уӕд. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн Цыппурсы бон нымад цӕуы иуыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр ацы бон нысан кодтой кадджын ӕмӕ уӕрӕхӕй. Уый кадӕн дысон изӕр нӕ аргъуанты уагъд цыд Хуыцаумӕ бакуывд. Уый фӕстӕ дины кусджытӕ ӕмӕ аргъуанмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм судзгӕ цырӕгътимӕ ӕрзылдысты аргъуаны алыварс. Библийы фыстадмӕ гӕсгӕ ацы зымӕгон ӕхсӕв арвыл фыццаг стъалы куы фӕзынд, уӕд дунемӕ райгуырд Хуыцауы Фырт Чырысти, нӕ дуне ирвӕзынгӕнӕг. Чырыстийы райгуырд банысан кодтой уырыссаг чырыстон аргъуаны дӕр. Ардӕм чи рбацыд, уыдоны хсӕн уыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Кадджын бӕрӕгбоны цытӕн бӕстӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта аргъуанмӕ ӕрбацӕуджытӕн, стӕй ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн ацы райдзаст дины бӕрӕгбоны тыххӕй. Бафӕндыд ӕй, цӕмӕй алкӕй хӕдзары дӕр уа ӕнӕниздзинад, кӕрӕдзимбарынад ӕмӕ алы бинонтӕ дӕр архайой кӕрӕдзийӕн хорз хъуыддӕгтӕ аразыныл. Хуыцаумӕ бакуывд фӕци, фӕлӕ ацы стыр бӕрӕгбоны кадӕн чырыстон диныл хӕст адӕм кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ, цин кодтой нӕ иумиаг бӕрӕгбоныл ӕмӕ Хуыцауӕй куырдтой, цӕмӕй сын кӕддӕриддӕр уа ӕххуысгӕнӕг. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Усраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта нӕ республикӕйы цӕрджытӕн Цыппурсы бӕрӕгбоны цытӕн. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын ацы райдзаст бӕрӕгбоны цытӕн. Цыппурсы бӕрӕгбон ӕнгом кӕны нӕ адӕмы ӕмӕ фадат дӕтты монон иудзинадӕн ӕмӕ национ хъӕздыгдзинӕдтӕн аргъ кӕнынӕн. Ирыстоны ма ӕппӕт дунейы адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырад, ӕнгомдзинад ӕмӕ хӕрзиуӕгон хъуыддӕгты ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Ӕрӕвӕрынц дзаджджын фынг ӕмӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц бынаты хицауӕн. Фыдӕтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм ног азӕй зӕронд ног азы хсӕн дыццӕджы банысан кӕнынц бынаты хсӕв. Алы бинонтӕ дӕр фӕкувынц, цӕмӕй азы дӕргъы уой ӕнӕниз ӕмӕ фыдбылызтӕй хызт. Ацы хсӕв не мбӕстӕгтӕ куыд банысан кӕндзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ. Ирон адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ стыр бынаты хсӕв нысан кодтой тъӕнджы мӕйы фыццаг кӕнӕ та дыккаг къуыри. Ногбоны размӕ дыццӕджы-иу куы баизӕр, уӕд ацы хсӕвмӕ-иу бинонтӕ сӕхи развӕлгъау цӕттӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ ацы зӕд нымад цыд хӕдзары ӕмӕ бинонты бардуагыл, ӕмӕ йын уымӕ гӕсгӕ сӕхи фӕдзӕхстой. Фӕдзӕхстой йын хӕдзарон фосы дӕр. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ бынаты хицауӕн йӕ бынат ис хӕдзары бахизӕны рахизырдыгӕй фарс. Уарзы сабырдзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинад. Цӕуырнынадмӕ гӕсгӕ ӕфтауди, кӕнӕ, дам, нӕлгоймаджы хуызы рахизы хсӕв, кӕнӕ та, дам, сылгоймаджы хуызы. Ӕмӕ хӕдзары ӕфснайд куы вӕййы кӕнӕ цыдӕр, уӕд, дам, афӕлдахы мигӕнӕнтӕ дӕр, бандӕттӕ дӕр, дам, гуыбар-гуыбур, дам, кӕны хсӕв, бинонты фынӕй кӕнын нӕ уадзы. Ӕмӕ-иу ӕз уый хъуыды кӕнын мӕ бирӕ хатты фехъуыстон хъӕутӕ дӕр, зӕгъгӕ, дам, нӕ бынаты хицаумӕ цыдӕр фӕхъыг кастис, ӕмӕ та нӕм дысон нӕ нӕ уагъта фынӕй кӕнын. Афтӕ-иу дзырдтой раджы. Ӕмӕ-иу ӕй нысан кодта, ома цыдӕр фӕрӕдыдыстӕм. Раджы заманы ма бынаты хицауӕн кодтой нывондтӕ дӕр, ома йын йӕ номыл ӕргӕвстой фос. Ахӕм нывонд-иу скодтой, бинонты хъуыддӕгтӕ-иу рӕстмӕ куы нал цыдысты, уӕд. Бынаты хицаумӕ раджы хуыдтой дикъыртӕ, афтӕ дӕр ӕй хуыдтой, кӕйдӕртӕ ӕмӕ хӕйрӕджыты хсӕв. Науцы нӕмттӕ нӕ хъуаджы нӕ уыдысты. Уый тыххӕй ма раджы рӕстӕджы, дам, хӕйрӕджытӕ ма, дам, иумӕ цардысты. Ӕмӕ, дам, тынг хӕлар уыдысты, кӕрӕдзи ӕмбӕрстой. Фӕлӕ стӕй цӕуылдӕр фӕбыцӕу сты, мӕ нал бафидыдтой. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм касти лӕгты дзуар Уастырджи ӕмӕ хӕйрӕджыты фесӕфта. Фӕлӕ садӕмӕт дӕр тарстысты ӕмӕ-иу ын йӕ ном ардтой. Мӕ стыр бынаты хсӕв дӕр амӕн хонынц. Кӕйджы тарстысты, уымӕ гӕсгӕ-иу сӕ хӕйрӕджы тыххӕй дӕр-иу скуывтой. Ӕмӕ-иу ын снывонд кодтой сӕгъ. Раджы-иу сӕгъ кӕнӕ фыс ӕргӕвстой. Сӕгъ хӕйрӕджыты хсӕвӕн сӕгъ уый тыххӕй снысан кодтой, ӕмӕ, дам, хӕдзары фосӕй сӕгъ иуыл дӕр у хӕйрӕджыты рафӕлдисон. Кусарт ка кодтой, цавӕрфӕнды кусарт снывонд кодтой ӕмӕ уӕддӕр ӕй уӕнгтӕ хъуамӕ скодтаиккой. Уӕнгтыл йе стӕг ын цъӕл кӕнын нӕ уыди гӕнӕн. Йӕ систаиккой сивырмӕ кӕнӕ исты къуыммӕ. Кӕхцмӕ. Ныры дуджы бинонтӕ ӕрӕвӕрынц дзаджджын фынг ӕмӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц бынаты хицауӕн. Хӕдзары хистӕр нӕлгоймаг скувы Хуыцаумӕ, уый фӕстӕ бынаты бардуагмӕ ӕмӕ йын бафӕдзӕхсы хӕдзары бинонты, цӕмӕй сӕ хӕст уадза маст ӕмӕ фыдбылызӕй ӕмӕ сын радта царды хорздзинӕдтӕ. Цы гъдау нын баззад, уымӕ гӕсгӕ иуӕй-иу бинонтӕ уый фӕстӕ рухс ахуыссын кӕнынц ӕмӕ рахизынц уатӕй. Дуар-иу бахгӕдтой, уынг-иу фӕлӕууыдысты иуцасдӕр рӕстӕг, мӕ-иу стӕй фӕстӕмӕ бахызтысты, мӕ-иу тынг лӕмбынӕг ныккастысты сӕ фынгмӕ, истӕмӕй дамджы фӕхъӕстӕй цы бинам нӕ. Мӕ-иу кӕд сӕ бӕгӕны цухгонд уыд кӕнӕ сӕ хӕринӕгтӕ змӕст уыдысты, уӕд-иу тынг ныссин кодтой. Уый, дам, хӕдзарӕн тынг хорз, уый, дам, амондхӕссӕг у, уый, дам, нын йӕ сӕрмӕ бахаста нӕ нывонд, ӕмӕ, дам, нын ерын нӕ цард адджын хорз. Ӕрцӕттӕгонд хӕринӕгтӕй бинонтӕй дарддӕр никӕмӕн уыд хӕрыны бар. Ӕссывтытӕ ӕрмӕстдӕр фӕлмӕн цыхтӕй хъуамӕ уыдаиккой, уымӕн ӕмӕ-иу уыцы цыхтытӕ бацахстой фӕззӕджы сӕрмагондӕй бынаты хсӕв Ногбонмӕ ӕмӕ лӕгты дзуары номыл. Ӕгӕрыстӕмӕй ма-иу сӕ нысан дӕр кодтой, цӕмӕй сын суары иннӕ цыхтытимӕ ма фӕхӕццӕ уыдаиккой. Ацы бон базарадон объектты фенӕн уыд бирӕ ӕлхӕнджыты. Уыдон бынаты хсӕвмӕ сӕйраджыдӕр ӕлхӕдтой уасӕг кӕнӕ та карк ӕмӕ сӕ аргъ та уыд 800 сомӕй 1000 соммӕ. Абон у бынаты хсӕв ӕмӕ кӕцытӕ бахастам ӕмӕ мамалитӕ дӕр парктӕ ис мӕ аргӕвдай. Ӕмӕ кӕд бынаты хсӕвы номыл ӕрцӕттӕгонд хӕринӕгтӕй гӕнӕн нӕй ӕддагонӕн бахӕрӕн, уӕддӕр хӕдзармӕ ӕнӕнхъӕлӕджы исчи куы рбауазӕг вӕййы, уӕд уый та фӕхынцынц ӕндӕр дзаджджын ӕмӕ хӕрзад хӕринӕгтӕй. Оттаты Алена, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъдабон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы 2 градусы уазал ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр нысан кӕнут хорз бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.